Siomai de! Yn geiriau Dafydd Iwan, boes, fi yma o hyd. Mi ath y dasgodro yn erchill. Oedd ei 8 buwch i wneud i'r gorchu lawr a cael ei paratoi am godro. Hwna'n eitha o hawdd e. Oh my god. Fi gaeth hwnna'n o'r reit, godro special. Wedyn ni. Sgynna i ddim bwriad byth o fynd i odro eto. Oedd cwestiynau oedd dipyn bach yn sticky. O'n i'n geso ar rai o nhw. Gael am yn gwestiynau day to day, oedd nhw'n beth am mwy. India, fel cwestiwn. Pwy ffas oedd i wybod amdano nhw? Swn i di darllen yn bach o'r eich gan help. Oedd o dreifio moto beic yn o lew, diw. Diwiaf beic yn iawn, dwi'n meddwl. Ish. Os oes rhywun di'n ennill llun gwneud y tasg yna, wel mae'n heiddi beic, a just yn sôn i'n prynu beic ddo. O, hwnna'n bach o disaster o ran y moch. Pwy goblu sy'n hel moch yn ganol cae? Oedd gymaint o dethi, mae'n o'n i'n rhaid i gweld gymaint o dethi yn y nydd. Mesur nhw, roedd y mesur lawr, gwneud sums, diw, iawn. Fi'n gwybod, fi'n angofio wneud y sym na. Oedd eisiau wneud un bysyn ar y diwedd. A dwi'n mynd i gael yn sleitio bod ni'n cadw moch a bod fi'n methu llwytho mochyn. Nes i erioed feddwl bod fi'n mynd i gael y diawl i mewn i'r trelar yna. O'n i'n meddwl swr ddiws rai mi gario fo'n diwedd. Cachu wsos am. Byddai'n o'r tolc trafod ar hwnna, garantid. Fi wedi cael wythnos da, wedyn ni. Wel, da ni'n mynd i fewn am ydi arddol yma munud o'n. Dwi teimlo bod hi bach yn fi yn mi gael mynd allan. Dwi ddim eisiau mynd allan. Jyst gobeithio bod fi wedi gwneud digon i aros i mewn. Dwi'n meddwl mod i chwaith. Pob lwc i fi a pawb arall. A wel done, Dylan, y mennill y beic, gwrei. Good boy. Ta-ra now.